Belai khe hambai joto media friends rokno, tei bo media ni bisingtwi nai tongnai joto takhuk tei Kakrabon kha kaham tei hamjakmani yapharo. Kakrabon Political Block Committee ni President Tipra Mothani Sri Bimola Mohan Jamatia. Songsajagwi Bono bo ang stage saka ringhoro. Jotono naimano ani uklogo chini Tiprasa rok jotono bubagra. Matarbari Political Block ni Tipra Mothani President Joypurna Jamatia. Chini Tiprasa no phiyok manai chini bubagra je Maharani Chelagang face to face Block Committee YTF ni President Sobiram Reang. Phai sok phaijak. Chini lukurok bo khwnai manai je chini Tiprasa Accord tei bo chini Chini Matarbari Political Block TWF ni President Srimati Jaya Jamatia. Sai manani bagwi lukurok phai sok phai. Killa ni Tipra Mothani Block President 20,000 Sri Subodh Jamatia. Gathering as per ang gari ni record mutabek tini jora sok phai tongo. Baksa hap Chini baksa traffic Killa ni TWF ni Block President Srimati Jatnabala Jamatia. Jate chini Tiprasa rok chini land rights, Korbuk ni chwng manani bagwi chwng joto Tipra Motha Party ni Joint President omo chwng tini chini Sri Hiranmoy Tripura, Sri Janamoni Tripura, tei Sri Amba Chandra Uchoi, bono bo ang stage o phainani Sir, thangnai talo 29 ni salmari bo se wngnani kok tongmani. Hingke tini to 3rd April ni. Kubui kubui no wngkha, abo kisa sadi, tamoni bagwi omo wngkha. Srimati Suklamani Jamatia March o wngnani tongmani chwng defer ma khaikha. Tani khe chini bubagra a jorao Delhi o meeting tongmani bagwi bono defer khaiwi tini 3 tarik. Silasori Monobung Kulni YTF ni Block President Sri Surojit Marak, bono bo koijao stage saka phaina bagwi. High level dialogue ni bagwi thangwi ma paio emergency ni bagwi. Hanimang 29 March o tongmani omo chwng defer khaiwi. Mirza Kathalia Rajapur ni YTF ni Block President. Defer wngphano chini bagwi date no matlab ya. Chwng tini bo 3 tarik April o chini lukurok joto sok phaijak. Chini nahormung kaisa no bubagrani bisingtwi chwng chini Tiprasa dophano bahai khe yok salaima omono bubagrani loge o ronai hinwi tini jotono kuthum laiwi phailaijak. Sir, Tipra Belai khe chwng kaha, chwng agi rogo omo hai Agartala o simi se regional party rokno kaisa kotor panda songsajak. Phiya ba Udaipur rogo kebo kuno regional party tabuk jora aswk kotor khe program khai maya kho. Chwng omono phunugwi naio je chini sanmung, chini odhikar, chini manthai, omo kuno birodhi ya. Vice President Boromnang, chini odhikar Ramon Tripura, sudu chwng chini manthai no Secretary Boromnang Subhas Pradhan Jamatia, tarodi, Secretary hai hwnwi chwng saya. Boromnang Charan Reang, Secretary Boromnang Chandan Murasing, chini odhikar, Secretary Boromnang Kamal Kanti Murasing, Organizing Secretary Boromnang Bijoy Bahadur Jamatia, Organizing Secretary Boromnang Alendra Molsom, Organizing Secretary Boromnang Suman Debbarma, Party mane Bangli birodhi hwnwi. Tini oro jaga chwng poriskar sanani muchungo Tipra Motha Party kuno Bangli birodhi ya, Bangli ni against ya. Chwng kuno community ni against o omo fight khaiya, sudu chini odhikar. Ang example hisabe sani muchungo, tamo Udaipur district hospital tongo. Chini amchaio bo Killa, nini Ompi hai, Korbuk amchaio bo chwng hospital kaham nango. Hai hwnwi samani kuno oro jaga district hospital Chandrabhakta Jamatia, Prosenjit Noatia, bono bondo khaidi, chini oro khaidi hinwi samani ya. Chini amchaio school kaham nango. Hai hwnwi samani kuno jaga oro town ni school bondo khaidi, chini oro school khulokdi hai hwnwi. Chini amchaio bo Udaipur ni hai khe, Amarpur ni hai khe joto facility nango. O jinis ta chini odhikar no chwng sanani. TTAADC ni Honorable Sir, Gomati district nungwi tini to kwbangma hachal samani phainai tongo. Tabuk se jora koktwma hai rok mane exam rok kusu sapaikha. Phaithani rok ta. Mutabek 20,000 ni sai kwbang oro kuthumjak. Baksa mari baire tongo, haphai maya kho, traffic jam wngwi tongo. Sir, tabuk se jora kebengmung rok da nukjakha? Tabuk se jora kebengmung bolte traffic jam wngkha. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang kho course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya, Rajarshi College of Education Education and Skill. Teibo tongnai extracurricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.